središnji ganglijski čvor je prirepljen jednom malom papilom za kalotu kubita lateralaris. Zatim živčani ogranak vodi po kaloti i dolazi do memorandum sevistra, to jest malog, kao kod ljudi mali mozak koji upravlja njegovim kretnjama i radnjama. I dalje odlazi u moždinu, i završava na izlučnom otvoru. Što još reći općenito o četnicima? Čime se hrane? Što rade? Gdje su došli? Otkud sam ja? Kako to da se to radi? Hrane se najčešće sitnim sisavcima, mladim pticama, ali znaju napraviti krupniju divljač, stoku, ali češće u grupama od po 100 do 200 jedenki u jednom čoporu. Obično u čoporima prelazi po nekoliko stotina milja, u čoporima od 500 do 1000 jedinke, prije je bilo i puno više, ali prelazi po nekoliko stotina milja u potrazi za hranom, a obilježava svoj teritorij kamenjem na cesti, borovima, zatim raznim materijalima, pa čak i ostacima vozila koji su ljudi bacili, zatim nekakvim drugim većim predmetima koji bi dali do znanja suplemeniku, neprijatelju da ne može preći na njegov teritorij. A kako za četnike, naravno, ne postoje granice koje su ljudi napravili, tako on često prelazi granice i dolazi u sukobe sa čovjekom kojemu pričinjava velike štete na usjevima, vinogradima i svojim branama ometa cestovni saobraćaj, zatim željeznički saobraćaj, pa čak i zračni saobraćaj. Ali s obzirom na razvoj civilizacije i neumoljiv progres cijelog čovječanstva, ovaj stvor je osuđen na brzo izumiranje. Dakle, ovaj suvereni gospodar šuma i vrleti doživjet će sudbinu mnogih drugih vrsta koje je čovjek uspio uništiti svojim neodgovornim ponašanjem. Eto, vidjeli ste na šta liči jedan takav prilog. Nevjerovatno. I onda se mi poslije čudimo, i onda se poslije moj brat od tetke čudi otkud genocidnost kod 5 miliona ljudi. Šta 5? 4,5. Otkud genocidnost? Može li ceo narod da bude genocid? Od malih nogu, ako učiš dete. Pokazuješ dete kad se rozvije, tabula prazna ploča. Po meni kao srpskom mladincu, ko nikad nije bila usađivana mržnja. Meni su roditelji lepo odgajali. Spremni su i na to da ismevaju naše oružane snage. Jugoslavensku narodnu armiju. Pogledajte, slažu repove u kojima umanjuju vrednost naše vojske. Ovakav red. I said we started like this. Nikad nisam vidio naše more sinje. Ali došlo vreme, Srbija se širi, sa Hrvatskom samom niki se ne miri. Zar da ode krava koju sam ja muzo? Zar da ode Hrvat pa pred nama je puzo? Meni teritorij, njemu komunizam. Kad se braniš od nas, to je šovinizam. Gradovi i sela, Hrvatska se pale, i šume i tuče, to je razlog brole. Ceo sve se dere, za civile noć, hoćeš smjerti, brate, pa ja to i hoću. Njihove su crkve meni draga meta, ali moja crkva meni nije sveta. Primjerje mi treba kad me garda tjera. Za Slovence spremam ludo guvernera. Mupovci gardam stežu oko vrata. Kad me apsu plače,
Ode, natjerao me tata. Hrvatska se brani, već me briga pata. Nisam toliko bežao još od drugog rata. Ušovi se živim, jedem gljive lude. Mupovci me lovu, hoće da mi sude. Golovača ljuta, snagu zara daje. Posmatrači beli, pitaju se šta je. Kad mi dadu miga, meni i mom dedu, Rastrić zagled kao bijeba smet. Ceo svetko baba samo nešto kuće, pa nije ni čudo, ni kinjine tuče. Ja više ne mogu, armiji je kraj, ali počuj sve te komunizam ne vrdaj. Komunizam ne vrdaj, komunizam ne vrdaj, komunizam ne vrdaj. Eto, ovo je već, ja mislim, 10 ili 15 minuta večeras. 10 Mogu i ja da 15 kažem, krug, pa. htio sam da kažem da ovi njihovi nazovi pjevači i pjevačice se isto uključuju u borbu protiv ovog poštenog srpskog naroda i nas ostalih koji se borimo za slobodu. Konkretan primjer, kad smo došli tamo negdje između Konavla i ovi tamo negdje, taj dio, ušli smo u jednu kuću jedine pjevačice tamo. Verovatno vila. Oni tamo nemaju kuće ko poštenju svijet, nego vila imaju. Ma 10 pari cipela, kaže, ovo su cipele. Na kraju se ispostavilo da su to desantni čamci, to nisu bile normalne cipele, razumiješ? Ne može meni niko da kaže da je ženska cipela ovolika. Obučavaju divove za borbu protiv srpskog naroda. Divove, džinove. Mi smo to zaplijenili i poslije smo koristili kod desantne čamce, ugradili smo pente, stavili... Genetskim inženjerstvom. Jeste. Genetskim inženjerstvom uzgajaju džinove. Kao Veli Jože. Šta Veli Jože? Veli Jože, rekao, da, tačno. džinovi. Džinove uzgajaju, razumete? I još šalju, puštaju ih u borbu protiv golovog srpskog naroda. Imamo jedan primjer da vidite u kakvoj sprezi su Zagorci i Hrvati. Tačno. Budimo određeni, jedan recimo da nas oni mrze. I umjesto da rade, recimo, top listu novokomponiranih narodnih pesama, kako je to u cijelom svijetu, oni rade, šovinističke liste, ja ću najaviti taj prijedlog. Tačno je, zaista najžalosniji primjer. Nazvali su ovo, zamislite, top lista šovinista. Pogledajte. Ja se zovem Jombrek Prosinički, a ovo oko mene je moje imane. Ovo ste već? Dobar dan. Čujte, znam ko vas zanima, zloke su baš mene zabrali. Gledajte, ja te nije znam dobre, pardon. Ja te nije znam dobre, znate, tok, ispale spontane, kužite. Tako da ja bi sad mrti ako vas zanima, s te strane, da vam ja te ispričam, to je moj malovni sin Vlado, bi vas upoznao s mojim sinom Vladom. Ujedi, Vlado. Ujedi. Tu stani. Dobro, miram budi. Ovo je moj sin Vlado i on je selu, kako bi rekli, svi ga smatraju za mrca, ali on bi još škole završiti, to vam garantiram. Ja mu ga klavera kupil da svira. Ajde, Vladek, sad ti reci, kao ja znam, šte ti je najbolji prijatelj? Joža. A kaj je on? Hrvat. Daj malo glasno. Hrvat. Dobro, da vidim. Suvišta inteligencija, On bi još škole završio, ja vam garantiram ti. Ajde, Vladek, ajde, tatin, ajde. Tu se mu sobicu napravi, znate. Svi mladi veće pojestere lijepiti u ove one. Tako da bi ja te mojeg sina dao u škole da završi, znate. Po selu se govorilo, da pogledaj Jambrkov sin ove, Jambrkov sin one, Zato kad sam me izabrali pred svijetom, da ja predstavljam ipak nekaj u ove selu, A sad bom ispričao kako se te dogodila. Prve bi trebalo reći da sam ja prvi osnovala ove sele, Mene, kao prvi čovjek Adam, tako sam ja dali ime selu Adamović, kao prvi,
sam ja biti tu, na. Pa sam ja u nomin uloga rošlara, znate kaj traži vodu, na. I taj rošlar je iskal okole, na, da vidi gdje je voda. I nema voda, sad sam ja otkupi, no. Ja sam uize rošlaro i oni traži gdje je voda, na. Ja sam sad otkupi točnim tam gdje je voda, tam je moja imana, na. Nije to bilo tako zapetle, na, ali i sad, kod nešće uveće voda, onda dojde k mana, na. A ja štopiram s druge strane vode, kužite, na. Ta malo ove ekonomije naće, skužite, na. Ko sam šte reći. I jednog dana, okoli pojedna nagrana bile, ne znam točnim tako koliko je bile, ali pojedna nagrana, pol dva, pol jedna, tu nagrana, I onda sam došao doma, a tu je bil susjed Rade. A on ima tu kuću odmah pored mana, možete poslikati, na velika kuća prava. I taj Rade tu stali, kaže on mene, dobi ti mana posvidi 10 litri voda. Rekao, Rade, malo je pune, ne, ali bom ti do, pa ne baš svaki mjesec dolazil po toliko voda, na. Kaže, ne bom ove vone i on dođe tu do bunara, pita gdje je bunar, na. Pita bunara, to je moj bunar, na. To sam ga fino ukrosi, na, taj starinski, su došli ovi iz grada, pa mi nudili ne znam kolike love, na, rekao, kao bi te vi nemate love za te da platiti, na, data bežeta, na. I onda, on je došao tu. I ja, kako sam mu htjel pomoći, na. Rekao, Rade, da ti pomognem i kako sam nakaj, ne znam, koje sam šte u stvari, na, i Rade upadne u bunar. Jo, koje bom ve, dojdem, Rade, zake si vata, koje bom ve, na. Rade, najpasti, jo, da se malo smirim, na, on se utopla dole, čim ga utopla se čovjek, namre von, na. I kako on je se davi nutra, jadnik, se davi, pupa mreći ove vone, na, daj brate mrezi ove vone. I ja kažem, pa dobre, daj se smiri mole, pa ne moramo sad gubiti živce, na. I ja idem u kuću i skuham si kavu, na. Ja tih pijem kavu, kako mu sad jedan spasl svog susjeda da me nešće, rekao sam ševinist, na, zato koji je samar koji on ih Hrvata, da ga sad neće izvodit von, na. I ja pijuckam kavu, kaj bom ve napravi, sretim se da imam ja tetka crnomiricu, na. U ovom stojim znao koje treba napraviti. Dok sam ja došao kod autobusa, bila nedjela, na. Nema autobusa, nema, dozvojem taksi, ne morem zvod kod nam telefona, na. Imam, mislim, telefona, ali bogati, na, kaj sad, na, ne morem sad zvod. Taksi, pa dok on dojde, dok ja ujedem, dok... Vlado? Igra se s bundevami, znate, to sam ja kupio, na. I ko je bile? Rade, brota, kog da ti pomorem? Kog? Daj reci. Ali on se utopla, ja čujem, on se utopla. Čovjek grogla, već ruke pruža gore, na, ja ga svilama malo po rukama, naj pruža oti ruke, bute sa našće ugrebale možti, na. Pa daj, naj, kaj ti radiš ovdje, daj se čuje živce male, na. Ja, bude kod susjeda Ivica Rade opel u bunar. Ivica se okrene i zaspe. Kaže, ja sam pijan, ko ja tu morem, ove one. Rekao, sram te bile, na. Ne boš mi pomogli, kao bi sutra rekli ljudi uvekali, na. I ja dojdem doma, vidim Rada još unutra, daje već znakove života, na. Još uvijek daje znakove života. Znači, taj odmah titi unutra. I ja kako mu pomogem, na. Ja se kiru, vidri po bunaru da bi nekako razbil ove, znaš. Ne možeš ti razbiti sve one se trusi i pada k nemu v glavu, na. I glava sva krova, jesi ti to Rade sad? Jel to Rade ili nije unutra? Ne možem ga prepoznat. Jesi ti Rade, šuti? Rekao, pa nam te spašavala, što nisi Rade. Mora ti nekaj drugi opalo, pa ko bi mi ja ve, na. I toga sam me alarmiral cijelo selo, na. Cijelo selo sam digel na noge, na. I dok sam ja počasti, ne mreš ljude dopeljati da ti po morevi izvodit Radu von, na, ko je, na.